jonjong mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni toti parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hangoluani. Jala nunga hu idahami. Jala nunga hu hati dakon hami. Dohot hubaritahon hami tuhamu, hangoluan na sa leleng ni lelengna, na di lambung ni amai, hian, jalanong patar di hami. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem, sai pinuji maguarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu ho do hami sian haholomon tu hatiuron, jala di padomu ho do hami, na holang hian sian ho, gabe saor muse dohot ho. Gok halalas ni roha dohami ala ni i, say jalo mahamoletan ni rohanami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Tapuji matuhatta, marhite buku ede nomor 40 sia, ayat parjolo dohot ayat papituhon. Tatangihon ma patik ni dibata, ima patik parjolo, sahat tu patik paopaton. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam, ninna debatatta. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu. Jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan, patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna. Aihona uhum nado
sogot akka namarsineang di gowarna. Patik paopatton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari ma ulahamu nasa silolonmu. Alay, anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro diisi ni huta ni halak pe namangibati hutam. Ay dina onom ari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahen ido, ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ido suhatna, atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji matuhata marhite buku ete nomor 610 ayat parjolo dohot ayat paduahon. Rabjong jong mahita. Tatopoti ma dosata nagodangi di hadapan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jala nabonar. Parasi jala partaluk ni roha, jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaeni, sai se sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinophop mini Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosa. Molo tung adong manang ise na mardosa. Adong do pangodiatta di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosatta. Alay dada holan taringot tu dosatta. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na dikicang. Amin.
Tapuji ma tuhata marhite buku ede nomor 608 ayat paupaton. Tatangihon ma hata ni debata ima turpuk epistel di pesta Natal paduahonon ima natar surat di Pesalmen 145 ayat 8 sahatro di ayat 10 tolu tajahama margati soring. Puji-pujian di hagogoon dohot habasa ani debata. Partalup jala parasi roha do Jahoba, lambat do ibana tarimas, jala pardenggan basa bolon. Mandok maulia tema sude jadi-jadianmu tuho, ale Jahoba, jala dipuji akan yasianmu do ho. Lao pabotohon tujolma manisia, akka hagogoon nai, dohot hamuliaon ni harajaon na nasangapi. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala na upyopsa. Amin. Tapuji matu hatta marhite buku ede nomor 52 ayat parjolo dohot ayat paduahon.
tahatidakkon ma haporsiautai. Songon na hinatidakkon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo na so hatudosan na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya todi parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhatta na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hutul tu siamo ni debata Jahoba, amanai pargogo na so hatudusani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea, di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigema kor puji-pujian sian parupuan.
Sumanunghatang Marite Ede Siankor Ama Ebenezer.
tapasahat ma peleata tu debata laus marete mahita sian buku ete nomor 56. Damini debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangarajai ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu amanami nalami do sudehita naro nuaing di bagas joroni Tuhata di pesta napaduahon di parningotan di hatu tubuh ni Yesus di paubuk do nagabe turpuk jamita di hita sadarion ima sian heber bidusada mamuka sian ayat sada sahat ayat 4 Ibrani 1 ayat 1 sampai ayat 4 hujahama di tongat-tongat di papatar debata dirina marhite anak nai jut jalaragam
na jolo pabahenan ni debata mamakulingi aka amai marhite-hite aka panurirangi. Alai diaka ari na parpudion dipakulingi dohita marhite sian anahi. Ibana do dipabakit gabe sitean parluhutani jala marhite-hite ibana do ditoppa aka hasiangani. Silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana. Jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagugoni. Jala dung dipatupa ibana hayason sian akadosa hudul do ibana tusiamun ni atongamon na digijangi. Songon surung ni goarna na tinean nai na mangatasi aka suru-suruan, songonido surung ni hasangapon na martibakon na sida. Ido saat. Jahat di hati Indonesia. Setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam pelbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi. Maka pada zaman akhir ini ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya yang telah ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Oleh Dia Allah telah menjadikan alam semesta. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah dan menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuasaan. Dan setelah ia selesai mengadakan penyucian dosa, ia duduk di sebelah kanan yang maha besar di tempat yang tinggi. Jauh lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya. Jauh lebih indah daripada nama mereka. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang pesta Natalon on nama petuluhalihon say tapay hutihut mulai malam Natal pertama, Natal kedua. Ta coba taingot jo akahado naung tabigi. Molo di malam Natal, manang di Natal umum, taingot do di si hata Immanuel. Dongat tama debata, di gobarhod di si debata na ro tu tonga-tonga ni pertibion, lau madongani hita. Rap dohot kita, dang daw be ibana. Nunga di tonga-tonga ni pertibion, marhite na disuru anak na Jesus Kristus gabe jolma songok kita. Na tuhari taingot do muse ima barita taringot tuha tutubu ni Jesus. Lam dipatakas ma dakkolan gobaran Immanuel be alay nunga takas di gobaron songo dia hatutubuna ima marhite si Joseph do si Maria naik koborhat sian Galilea sahat tu Bethlehem sorang di barani pinahan Jesus ima si paluay. Alay lam naik mamuse di sadarion naing gobarhonon na iya Jesus na tubui manang Jesus nang sorangi ibana do silam ni hasangapon ni debata. Yesus adalah cahaya kemuliaan Allah. Las di batu duho ma songo dia do hadirion, songo dia do kehadiran ni Jesus di tonga-tonga ni portibion. Ido nabi nari tahun na di surat Heber. Memang anggo latar belakang perjolo surat na di surat tetu hala Heber lao pagutuguhon hapor siaw ni sudi halak Heber hala Ibrani. Dia kenganan namar serak. Jadi halak Heberi heraido tong halak Junani halak Yahudi
namar serak dia kaingan namar ragam. Dikirim manang ditongos masuraton, asa margogo na sida, lao makaporsyay Jesus, maniop Jesus, unang gabi putus asa na sida, molo maragam penamasa na niadupan na sida, diganup inganan manang di dia na sida maringanan. Patuguhon haporsyaon na sida. Alay dalan patuguhon na sida asa takas borhat siyan panadaon di Jesus. Panadaon naung ro debata tutong-atongan ni Portibion imanakin Immanuel naung sorang imanagabi Jesus si palua jala si hokop jolma manisi. Di patorang panurat Heberido na parjolo taida nakin di ayat sada dohot ayat 2. Sada perbandingan manang perbedaan ni pada narobi tu pada naib baru. Molo di pada narobi iman natajaha di ayat sada dohot ayat 2 debatama makulingi jolma manang debata berbicara untuk manusia itu melalui para nabi. Manang marhite aka panurirang do dipakulingi debata jolmai. Hira jarang do langsung debata makatai tu jolmai apalagi tu bangsoy. Saya dipilit do manang saya dijauh do kapanurirang lao patol hason lao pasahaton barita nauli manang tona ni debata manang picang-picang ni debata manang singot ni debata tu bangsoy. Asugarita jaha mulai sian penciptaan sahat tu buku Meliaki takas do di sidi bari tahun saya dong panurirang na sinuru ni debata lao perantara menghantar manang patol hason barita sian debata tuncol. Asa molo sian perjalanan ningulu ni jolma saliling di perjanjian lama dianggap dui jauh debata do debata sian nasida. Di Banua Gijang debata jolmai di tanoon disuruh ma suruanna lau patol hason aka tona manang barita sian debata tu jolmai. Molo tajaha dia pada narobi cegudang dui mulai sian naposona na junouna si Abraham satorusna dotak kapanurirang di bangsu itong-atongan ni bangsu Israel lau patol lason ahananay sidohonon ni debat. Alay dung di perjanjian baru ima hapataran ni di ayat 3 dohot ayat 4. Ima pada baru naung ro Jesus tu tonga-tonga ni Portibion ima gobaran ni hamuliau ni debata. Molo didok nakin cahaya kemuliaan Allah manang Jesusi ima silam ni hasangapon ni debata. Manggobarhod doi wajah manang rupa ni debata jupang di ibana. Tarida di ibana. Tarida di Jesusi. Nagabi gobaran manang hatarida ni debata naung sahat jalan nong rap dohot tita Immanuel di tonga-tonga ni Portibio. Molo di akaturpu na asing di dok ise na nang mernida debata di ida maau lapatanna molo nang mernida Jesus nang roto tonga-tonga ni Portibion dos doi nang mernida debata. Debata nang gabi jolma, debata nang tubuh tu tonga-tonga ni Portibion gabi rap dohot jolma, gabi rap dohot tita, bahkan gabi ibana langsung makatai, ibana langsung patadahon, ibana langsung papataron harajaun ni debata di tonga-tonga ni Portibion nang tu tonga-tonga. Ima nataida di pesta Natal na paduahon bahwa cahaya kemuliaan Allah itu bisa kita lihat dalam diri Yesus manang laus kobaran ni debata di tonga-tonga ni mulut. Alania dong memanang na piga poin, manang na piga pokok na bui idota diung haroro ni Jesusi di turpuhon apalagi dung tajaha siat buku Heber sada ayat 3 1.
Na perjolo ima na taida di haroro ni Jesus di sima idaota hadirion ni debata. Molo nang manada hadirion ni debata, tentu harus mengenal Yesus. Siapa yang mau mengenal Allah, dia harus mengenal Yesus. Tadaon nama Yesus yanima tatada debata, nama nopahita, debata naung paujak kita, debata na marmahani kita, debata na memelihara kehidupan. Di sima tadaot taiba. Aladang malua hadirion ni debata di bagasan Yesus Kristus. Ido ben na sitadok, molo tiuluge di hita, na ginoran na ia debata Tritunggal, tolu di bagasan sada. Debata ama anak doto di perbadi song panidang yota manang song pengakuan iman di hita. Manada debata berarti dia juga mengenal Yesus. Mengenal Yesus berarti dia mengenal Allah Bapa. Mengenal Roh Kudus, dia mengenal Yesus. Dan dia juga mengenal Allah Bapa. Itu tidak bisa lepas satu sama lain. Ala ido natahaporsyai. Di bagasan debata dari dama hapa patarna marhiti akaulona ditolu hal ima pencipta, penebus dan bersama dengan kita. Mernada debata di bagasan Yesus Kristus ido HP salah satu poin nabui idauta setrupo. Napaduahon los diajari dohita marhiti turpuhon pabua haroro ni Jesusim manang pabua nong ro Jesus tonga-tonga ni pertibion ibana do mangarajai saluhutna. Memang boy do targasip salah mengerti molo halak na somak kaporsyai Jesus. Molo didok Jesus raja ni saluhutna menganggap Jesus seolah-olah raja politis. Hapedangi anggo konsep ni debata, konsep di haroro ni Jesus, dan konsep lau mangarajai pajongjong harajaon, songon harajaon Rom. Tang na pajongjong harajaon, songon Indonesia. Alay memang ibana ro pajongjokon harajaon ni debata, ibana do raja. Na mangarajai saluhut. Asa ikon nuduk do tibana akar raja. Raja ni akar raja pe. Ikon nuduk do tibana. Disido di patuduhon. Pabua huaso ni debatado saluhut. Dakola jolma dirajai. Dakola portibion. Alai segala sesuatu. Nani topa ni debata. Ima nani rajaan ni Jesus. Nang roto tonga-tonga ni portibion. Hidup na saya didok istilah. Dia adalah Tuhan dari segala Tuhan. Dialah raja dari segala raja. Ima Yesus nang roto tonga-tonga ni portibion. Pemahaman ini dalam menguatkan kita di haroro ni Yesus. Dakolan parningota diha tutubunai. Alai iko berlanjut do memahami. Mengerti tugas doh tulau ni Yesus. Na memimpin kita. Di sude perdalanan ningulu ni portibion. Na di perdalanan ningulu ta. Hidup benda sahat na tuari turput jamitata menaringoti. Sejarah dunia dipakai Tuhan. Untuk menunjukkan kuasanya. Marhite sian Kaisar Agustus na marsuru asam daftar hobi itu pun pasugitna. Lau sido salah satu cara ni debata dipakai debata. Patuduhon sakapna halwauni di tonga-tonga ni portibion. Alay dohot do imama kulingi jolma doho portibion. Pabua huason ni debata do marhite akat tanda-tanda mujizat. Nasoboi dihitung manang nasoboi dipikiri secara akal. Na luar biasa dipatupa debata marhite Yesus Kristus. Pola roi ba na macay posodo pe. Patupa ay gabi anggur. Anggosian sudut ilmu itu tidak mungkin. Dipapungu aik di beberapa guci. Alai bisa berubah menjadi anggur yang terbaik. Dohot gudang dope mujizat patuduhon waso ni debata. Nauduk tu debata sude portibion. Termasuk panguluhon namate. Molo panguluhon namate dakola sada. Alai di barhod do manang di patuduhon do. Tolu di ayat diturpuk manang di Alkitabi. Patuduhon memang betul-betul dia berkuasa atas kematian. Laus di patuduhon do waso do tagugon ni debata. Mangalo aka bencana
Taida do ditikin na di tao. Sip honin na tikigadong galubang na macegogo. So ala ni huaso ni debata. Bukan hanya untuk makhluk hidup. Alay sudedo. Boy. Manang marhuaso debata. Marhiti Jesus Kristus. Di tonga-tonga ni ulaw na do pagkubasyon na di portibio. Siya ni do neng juon na hitalang makaporsiyay ibana na roto tonga-tonga ni portibio. Asa memang betul-betul tapasahat diri ta berseratu ibana di huaso manang di pangaramotion di pajagayon ni debata di bagasan ngulut. Napatuluhon jala laos ido sada ulaw na macay luar biasa di patupa debata di bagasan Jesus Kristus ima mamuri hita siya nasa dosa. Penyucian manusia dari dosa. Tangadong natuk paluah jon masih dosa, manang isepe, manang songo dia pegugur. Alanido tangadong nasanggup nagabe pelean lau manobus jon mai siya perdosaon. Asa mangulu jon mai alai nunga madabu jalan nunga ikon mate jon mai ala upati ni horni dosa do hamatean. Alai dangadong benatuk paluahon. Somal na di perjanjian lama, muladong mardosa, ikunadong mapilihonon na pilihan na bagak na sumarcacat asa di sesa dosa. Alay, dangadong be natuk pilihan lau paluahon jolma. Ibana marotu tonga-tonga ni pertibion, ibana masikata, ibana magabi pilihan na hutus, dua dupan ni debata, gabi ibana ma tuhamateani asa manguluhi. Song natadok nakin. Huaso ni Jesus, huaso ni debata di bagasan Jesus, dakkolan tu jolma na mangulo na di pertibion. Alay ibana do marhuaso nang tu dosai, ibana do nang marhuaso tu sibolisi, dang tuk sibolisi, lau maralohon hasangapon ni debata, hasangapon ni Jesusi, duduk tu ibana, manang gabi di patuduk debatado di bagasan Jesus Kristus, huaso ni dosa, huaso ni sibolisi mula didok sengat dosa dipatuduk di bagasan Jesus Kristus. Asa las ni roha bolong madihita molo nang dise satu hatta. Gabi adong dihita jaminan untuk mangolu, jaminan untuk hidup. Ala ikom matehiad do hita. Ikom maruta kosa do hita. Ala ni dosa do tamatean na sa isomal tagwari dosa ala ni dosa ni jolma na perjulu. Alay muliate madi debata dia datang roy ba na tutong-atongan ni pertibion manesa dosata mabuat nasa utang ni dosata asa mangulu hita justru ala naung disesa dosata di sido hita berpengharapan di sido hita marpakirimon gabiadong harapan di hita nunga di leo debata hanguluan manang di parade debata di hita hanguluan tujolo manang tuari na nangro dang hamate anibe upata manang dang hamati anibe nagabisahat. Laos ido na paupaton molo taide siya turpuhon. Maceta kasdo di dok nakin hudul do ibana di siamun ni hatongamon na digijangi dung di paiyas jolmai manang dung di sesa dusatay. Akamangat kay nang jaminan hidup. Pasti doi saya dilului jol. Gari jol mana mangulu saya diusaha do adung jaminan masa depan, jaminan tua, di mana ginorana istilah gudang asuransi. Begitu pentingnya masa depan. Ala lebih berharga siani do ngulu masa depan ni halat na porsia, ala ikut ngulu na saliling nileleng na do dang Tuhan matean. Jaminan hidup orang percaya di dalam Yesus. Ala nunga borhati bana mose tu siamun ni debata tu nama ngarade inganan dia kana porsea jala diaka nama ngutto di bana. Ido nagabe tujuan ni hidup ta, ido tujuan ni ngoluta, ido visi ni halak Kristen, ido visi ni halak na porsea, ido visi ni halak na marnatal. Molo marnatal pehita sampai tapatupa 2 hari, Natal pertama, Natal kedua. Nang sahat itanian mencapai visi nang dilehot debata dihita ima kehidupan yang kekal. Ngulu nama notong, ngulu na sengling na pinaradi ni deba. Asa dakolan
euforia manang marlas ni roha sabing ala nga sorang danak son parsorang ni danak di ngolut. Dang son ala nung balgada danak las rohata da kula sibatasi. Alay memang las rohata di haroro ni Jesus. Di sensa dosata, di rajai hita, alayu marga muse nunga di parade di hita ngolu na saliling nililing na. Tusido sa naing ajakon na. Tusido na gonon na hita. Lau makaporsyay, lam takas marsyuhot, mangulu di bagasan Jesus, mangulu di bagasan debata, di tonga-tonga ni padalanata di Portibio. Lau sianima lam dipatakas panurat Heber manang penulis Ibrani. Surung ni hasangapon ni Jesus si molo didok nakidiyayat opati. Sumurung do sian saluhut, bahkan sian suru-suruan. Wasa pola pertigason ni panurirang Heberi tuhalak Ibrani. Padahal nunga di patorang ibana, ya Jesus narotu tonga-tonga ni pertibion, suman ni debatadoi, cahaya kemuliaan Allah do jupang di ibana. Nunga di patorang ibana, Jesus do namarhuaso di saluhut, namarhuaso di sudi nadong. Jala Jesus naroto tonga-tonga ni Portibion, manesa dusan ni Portibion, dohot ibana mengarai inganan di Banua Gijang. Alay diulakon muse lau patuduhon perbedaan ni Jesusi dohot akan asing. Perbedaan ni Jesusi sian akka suru-suruan. Di dok dia itu pati jauh lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya jauh lebih indah daripada nama mereka. Naing melegenda di hita, dakula melegenda naing melekat jalan naing gabeta hanguluhoni di nguluta siganu pare. Di sido na naing tekat tonon ajar honon manang di sido naing johonon ni panurat Heberi di ngulu nicot. Asa mo nung tahapor siya ibana naung roto tonga-tonga ni Portibion debata, ibana naung mga raja hita, jala ibana naung manesa dosata, jala naung porat ibana tuban wagijang, ikon betul-betul may melekat di bagasan rohata, ikon lebih prioritas may di bagasan rohat, lebih tinggi dari segala sesuatu. Ikut tumibo may patuduhonot, tapataridahonot ta, di bagasan hapor siya ta, di bagasan pangulaw ta, di tonga-tonga ni padalanat di tonga-tonga ni Portibio. Di sido gabi tarida, di sido gabi Jupang, nung tutuhi taporsea. Molo say tapatujulo, molo say taprioritason, Jesusi di bagasan nguluta. Termasuk gowarnai, naing takas say suara honota, patuduh honota, iya Jesus naroto tonga-tonga ni Portibion anak ni debata na palua hita na panguluhok kita na mga rading ngulu na sanleleng na manay sa dosata so panidang nyota di bidudua panidang yun hapor siyaw. Lam torus may taswarahon, lam torus may tajuhon siyan nasa roha dan jala prioritas dohonot tayo di bagasan ngulu. Asa ikon pasidingot tado gaya na terlalu sekuler. Ngagudang nuaing do tangiang na sekuler. Molo disuruh martangiang di luluan olo na manak pala di do guar ni Jesus. Asal unang gabi di dok ba tang termasuk manusia na demokratis ini na lebih dumengkan ikut dohonot tado asal martangiak kita ikut di bagasan goar ni Jesus Kristus. Jala idorano marga di hita ay boydo dohot tangiang politis ya aru taheta bigi tangiang politis martangiang di suribana alai unsur dohot nada ni tangyangi justru politis bukan kesana.
Takolat di tangi yang songoni, boy dodohot di na partikian na asing, seolah-olah dia menunjukkan dirinya sama dengan orang lain, tapi dia mengabaikan Yesus, mengabaikan imannya di dalam kehidupan. Di sodora rahasia ni halak na porsea, naung majakun Yesus di bagasan nguluna, ikon patar di patuduhon wasuni Yesus. Ikon di patar di patuduhon, Yesus nang mangula na paluahok kita. Allah di partikian na ni dalanan ni Jol. Songon halak Heber, orang Ibrani. Mereka akan bergabung dengan orang-orang yang berbeda agama. Mereka akan bergabung dengan orang-orang yang tidak mengenal Allah. Pasti mereka gampang terpengaruh kalau mereka tidak memprioritaskan Yesus di tengah-tengah kehidupan mereka. Tetapi kalau mereka memprioritaskan Yesus di dalam hidup mereka, di dalam iman mereka, dimanapun mereka ditempatkan, akan selalu berseru kepada Yesus dan memohon pertolongan kepada Yesus. Dan dia akan selalu mau disucikan oleh Yesus. Dan dia mau diarahkan Yesus di tengah-tengah kehidupannya untuk menerima kehidupan yang kekal. Sohoni mahitanian, manang na di dia pehita ditempatkan. Tunjukkan dirimu sebagai orang percaya. Tunjukkan dirimu sebagai orang yang telah beriman dan yang percaya dan yakin kepada Yesus. Karena Yesus akan menyertai kita. Yesus bersama dengan kita. Dongatta do debata, jala ibana do sipalua hita amat dongani. Demikian juga untuk orang tua yang membawa anaknya dibaptis pada hari ini. Tentu salah satu janji orang tua membawa anak-anaknya kepada Tuhan setelah dibaptis pada hari ini. Prioritaskan mengajarkan firman Tuhan. Banyak orang sekarang membimbing anaknya untuk lebih luar biasa dengan privat les dan pengajaran-pengajaran yang lain. Tapi pengajaran akan firman Tuhan dinomor 2-kan, bahkan mungkin dinomor 3-kan. Tapi coba kita rubah. Prioritaskan pengajaran akan Tuhan. Yang lain akan menyusul. Pasti akan lebih baik. Karena keyakinan kita, orang yang percaya kepada Tuhan, dia akan memang betul-betul sungguh-sungguh untuk belajar. Dan dia akan bisa untuk menguasai segala sesuatu karena Yesus bersama dengan dia. Bagaimana kita untuk membagi waktu, membagi potensi yang ada bagi kita untuk anak-anak. Utamakan di keluarga. Sebelum berangkat, doakan mereka, bimbing mereka. Bacakan firman Tuhan untuk anak-anak. Setelah besar, mari untuk bersama-sama berdoa. Setiap hari. Dahulukan firman Tuhan, dahulukan bersama dengan Tuhan, dengan yang lain. Pasti anak itu akan lebih baik. Dan akan bisa lebih pintar dan lebih bagus dari yang lain. Itu harapan dan itu keyakinan kita dan itu kepercayaan kita. Jangan tinggi ilmunya, tetapi imannya tidak tinggi. Selalu kita katakan tinggi iman, tinggi ilmunya, dan juga tinggi pengabdian. Itu tugas kita sebagai orang tua yang membawa anak-anak kita untuk dibaptis pada hari ini. Karena kita yakin dengan kita membawa anak-anak ini dibaptisan kudus, mereka menjadi pewaris kerajaan surga di dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Dan Tuhan akan selalu bersama mereka dan Tuhan akan selalu memberkati mereka dalam kehidupan ini. Amin. Matang yang mahita. Maulati matuhan di pasat rohanami diho. Sai di pakulingi hodo hami marhiti hatam terlumobi di lasni rohanami. Di harorom tutong-atongan ni Portibion. Di pesta Natal na paduahon. Di sungkuli hodo hami pabua nong roho gabi rap dohot tami. Pabua nong langsuk ko makatay dohot tami. Patadahon dirim to hami. Di bagasan Jesus Kristus nong gabi jolma nong sorang di Bethlehem. Nong mangula di tong-atongan ni ngulo nami. Ibana do hape nagabi hapataran ni
debata na sailaon nai na sotinad dan ni jolma alai marhiti Jesus Kristus di sima patar hutadahami di tada pertibion hodo na marhuaso hodo na mangarajai hami jala hodo na manesa dosa nami jala hodo na mangaradi hasangapod di hami ima hanguluan na saliling-nililing sianima borhat hami di ngulu namion saya totong pataridahok ko majugwarmo majuho di nasa ngulu nami ala hodo mual ni nasa paso-paso mual ni nasa haguguon bahkan hodo ng mga radi inganan na saliling-liling na diha atong pahot mahami Tuhan makapersyadok marlas ni roha di haroromi lasaw ni Tuhan di bagasan sa daryon diak kaya nakon na ng pasaton namin to padidiyon na badia Homa Tuhan majakon na sida kabiyan nakon asa tutu na sida Tuhan si hutok ko si oloy ho si habiari ho tujuluan niya jala urupamu na toras na mabuan na sida na makakungi na sida jala na makatidakon hapor siyaw na sida homa na mangurupi homa na marguguyhon na sida asa di pagkakungyon na sida do petujuluan niyari katerida honon na marhiti na mga jari manugunugu anak ko namion o Bartolomeo ni Roham katadahok ko tunasida asalam matoras tujuluan niyari sahat tunabuya anak ko namion makatidakon hapor siyaon na jala malua siya pagkakungiyon ni natoras na atong gok diho manasida gok diho ng ulaw nami sa daryon di bagasan Kristus Jesus tangihon jaloloy mapanginoon. Amen. Tapuji Tuhan tamarite edisian nomor 614 ayat 1 na uhut papungupilian paduahon. Noang masuk mayat atau acara padidion nabadia taparade meditasi nomor 146 ayat 1 dot ayat 2
Di ayat 2 non laos jongjong mana toras dana nanang sididion anon. Oh Jesus, naik tardede, do poso poso, sayo mama ngaligi, ut manjalo, di bawah na toras na nasida betuson, sa haton na tuhodat. Martang yang mahita. Aliyaman namin na di banwa gijang narodo hami tujulom mabuan akad adanahon. Saya si maroham jalo manasida gabian nakon. Pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi ang uluan sugot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuad dakdanak si Didion tangihon hamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia pertibion ni namadok kasisian na. Puday hamu masalut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mga radoti saluhut na hutonahon ito hamu. Jala ingot ma. Saay dong anakku do hamu kanupari. Rasi rasaro ajal nihas yang anon. Manang isi na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea honauhum sugut. Tangon namu madot hatan na tersurat di surat ni si Markus. Adong maka nama budak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picang akasisian naima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus isugo marohana di dokma. Loa samuma akada dana hiro tuau unang orai hamu nasida. Ay di akasi songonido harajau ni debata. Natutudo na hudohon tu hamu. Manang isepe ang gososong dakdanak ibana majalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tu si dungi di haul makadat danahi dia peho matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo hapor siautai hapor sea atau ngalusiamu mahatanaw sukutunun na parjolo. Di pangido hamu nuaing di dio na kadadanahon tu bagasan na ni hapor siya muna alusiamu ma. Napaduahon. Wahana olo do hamu mamudai anak komunon asa di boto. Jala dihuton na sida hata ni debata alusiamu ma. Napatuluhon. Na olo do hamu marsuru na sida tu gareja do tu parguruan ni huria protestan. Asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusiamu ma. Atong tapasahat manasida tu debata marite-ite padidion na badai romahamu sarsaratu jolo.
Jaiden Axel Mauricio. Ale Jaiden Axel Mauricio Gio Stompul. Kudi di mau tu bagasan kuar ni de bata ama. Do tu bagasan kuar ni anak ni Yesus Kristus. Do tu bagasan kuar ni todi purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de batama ho di habawang mon tu harajauna. Rodi sa liling nililing na. Amin. Ale Mangarauli Timothy Marbun. Udi di mau tu bakasan goar ni de bata ama. Do tu bakasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bakasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu harajauna. Rodi saliling nililingna. Amin. Kami undang orang tua berdiri. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasatami akadadanahon tuho jala di cakoko na sida gabi anakonmu marhite-hite padidion na badiay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanaon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling-nililing na. Asima roham doh dia kanatoras ni danahon. Saya pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dak danahon tuho. Asa rap nasida taruli di aka artani harajaunmu. Amin. Rap jongjong mahita kamanga kenang los taparade deta sian nomor 147 ayat 5 dot ayat 6. Tapasahat mapilian na tapapungon tudupan ni debata martang yang mahita. Adi debata manami na di banua gijang horo-haroroan ni saluhut silalaw na denggan dot na sa libasan na mauliutos. Upasata mesan na nilion mi tuhami pilian nami to. Sa ijala may kabiwap na hutsus di jolom. Paso-paso mi jara ramoti. Asa para siya kami pilianon pati bulon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalam terdahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgira mi madok mauliate tuho.
Mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rasana mileho metoni prodi pamataku osadot gogo prodi salo hartaku upasaha eto nasa Ali amanami na di banua gijang sa penurbadiya magwarmu. Sa roh maharajon, sa saot malang maniloham di banua tongon son na di banua gijang. Leon na tuhami sidaron ng uluan siya pari. Sa sama dosa nami son panesan nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dami, jala-jalo ang pasu-pasu siyan Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasaurhon madamena tutoddim. Amen. Kami undang keluarga yang baru anaknya di depan kita, di salam.